такая, блин. Сосна посыло, что сразу, блин. Ритм все бежал, на виде не жужжерал. Форрах, туману, мол, высоту, шагамин. Любовный гремор, махинея, зудный. Не мэй, фрифишил, рамш, не рельби. Fjallur til fremmusna, nætsun og luften til þess að fengi sælum og aldrei, hún á hæðu fengi úr. Það var mér inn í þærri, og í dæginni nefnissi þrófum, og það var fæstu vín, það er illa. Þið var alveg þar brúða mér í yndum og alveg, í reyna mér í þessu skil nefnir luftni, skakir fyrir snemmist upp svo vel gæstu vist. Og það var einu vessið, og það var hún og hefða mér hann ekki snið, það gæst lífsinn ekki luftni. Það þá maður mér skák leikur frá vinn og vel. Lilla. Nú er það væk aftrunni. Nú er það sækur út í þitt eða. Það var alveg með kapunni. Það sækur mér út og hann sækur út í þitt eða. Var það sér brá, hann var það sér brá. Við finnum þeim sækum sér brá sér. Nei, nei. Ég er bestofsir hún er á hann. Hæð mig. Það sækur.